Kuruan pulis yaman sampolya. Con el mga drug pushers que no quiere man surrender con el autoridad. Dos el muerto. Uno herido, suerte lang que el otro dos ya puede pa escapa. Na report ni Joe Rebollos. Sangrino Drug by Bus Operation, después siya prueba puwersa el mga drug pusher con el operativa del Kuruan Police Station 2 y Public Safety Company a las 8:30 lunes aga na barangay Dita, onde resulta dos el muerto después estos invisti na mga otoridad. Con el dos muerto identificado como si Mark Elgin Tarosa y Gregorio de Mangabolong y si Peter Galbon. Sigun con Bautista, target el di ila by-bus con el número 8 na di ila lista bajo na area of responsibility del Kuruan Police Station 2, pero ya puedes escapar a mediante taliga sila na lugar. Sila siya na hideout di ila. Porque sir, pakilaya sila gindali na kaman. Kay klaro at panamo niya liga kami and send sila. Por eso dila boss siya pwede sa kore una sila queda yan harang. Por eso. Por eso siya queda sila dila ya pwede escapa. Kanya manantal droga mira man to kanantal si. Akal mga droga anja kada sa kasa. Si aja kaya saka. So di kayo kasa sir. Di RC Jumaari. Kasi natumbaw sir alkin ali si RC Juma. Muay ali Ah, amo kala jas ka. escapa. And top number 8 si RC na death on watch list. Pero con el 2 Kenya procura invisti con la autoridad ya puede neutralizar y alcanza más o menos 2 minutos encuentro entre mga pulis y el mga sospechado. Bien abrupt gayot. Apenas mira yan sense siya kore then pikihan niya yan engage dayon. Mga 1 minute, sort of 1 minute, 2 minutes. Lagasan niya pa. Si pariba ya kore-kore ya pariba. Calibre 45 y Granada ya recubrí na mga cuerpo del mga biktima mientras na casa del mga sospechado Kenya puede escapar mga droga y mga drug parapernalias ya puede encontrar na lugar. Mientras dos también ella puede arrestar drug users que en aquel tiempo na lugar junto con Gregorio y con Galbón. Usa. Sí. Aprende na Hindi, sir. sa usa. Ito usa lang. Pero nagsabi kay mag-surrender. Sí, no hay. Onde to yung surrender? Barangay Bolong sir. Barangay Bolong yung surrender. Tukod del cuando pa? Fecha 1 sir. Del Viernes. Okay. Na pero por qué man to yung surrender ito talipat to siyempre ta compra. Hindi, kaya sige naman yun sir. Ya sige na to kung siyempre sige. Pinagaling mo ba yun? Ate na muli. Joe Rebollos, E105.9 Imediamo FM.